है, श्रद्धावान उपासक उपासिकाएं, तो आज भी हम सभी लोग उपोसथ शील ग्रहण करेंगे। तो सभी लोग नमस्कार बोलिए तीन बार। Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. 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 Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. ठीक है, आप सभी लोग उपोसथ शील ग्रहण कीजिए। Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Abrahmacariyā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Vikālabhojanā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Naccagītavāditavisokadassana mālā gandha vilepana dhāraṇa maṇḍana vibhūsanaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Uccāsayana mahāsayanā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Tisaraṇena saddhiṃ uposatha aṣṭāṅga sīlaṃ dhammaṃ sādhukaṃ surakkhitaṃ katvā appamādena sampādetha. Āma bhante, sādhu, sādhu, sādhu. Buddhaṃ namāmi, dhammaṃ namāmi, saṅghaṃ namāmi. Ahaṃ vandāmi sabbadā. Sādhu, sādhu, sādhu. सभी उपासक उपासिकाओं को दीर्घायु मिले, सब सुरक्षा मिले, सुख संपत्ति मिले, सभी प्रकार से सुरक्षा मिले। उन सभी लोगों को भी सुख से पुण्य अर्जित करके स्वर्ग में जन्म लेने के लिए एवं इसी गौतम बुद्ध शासन में सुख से निर्वाण को प्राप्त करने के लिए भाग्य मिल जाए। साधु, साधु। Kāyena vācā cittena pamādena mayā kataṃ, accayaṃ khama me bhante bhūripañña tathāgata. Kāyena vācā cittena pamādena mayā kataṃ, accayaṃ khama me dhamme sandiṭṭhika akālika. Kāyena vācā cittena pamādena mayā kataṃ, accayaṃ khama me saṅghe puññakkhettaṃ anuttara. साधु, साधु, साधु। तो इसलिए मैं आप सभी लोगों को अभी आशीर्वाद करता हूँ। Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Āyurārogyasampatti saggasampattimeva ca, atho nibbānasampatti iminā te samijjhatu. Sukhī ho, sukhī ho. Namo buddhāya.